Республикӑра кил-ҫуртсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Догазификаци программӑпа 5 пине яхӑн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Кун ҫинчен Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен тата Мари Эл регионӗсен инвестици программисене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарса пурнӑҫлани Йӑлӑма кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ыйтӑва пӗр ҫул маларах татса пама май панӑ. Ҫак проекта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланинче «Газпром межрегионгаз» ушкӑнӗн тӳпи пысӑк, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑҫал ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт салинчен пуҫласа Елчӗк тӑрӑхӗнчи Кипеҫ ялӗ таран пысӑк пусӑмлӑ газ пӑрӑхӗсене кӗртессипе ҫыхӑннӑ проектсене йӗркелес енӗпе тӑрӑшӗҫ. Ҫак объект 13 ҫухрӑм ҫурӑпа танлашмалла. Ҫавӑн пекех тата кӑҫал Улатӑр хулинче тата унӑн тӑрӑхӗнче пуҫланӑ ӗҫсене те вӗҫне ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ларура Олег Николаев Чӑваш Республикин строительство, ҫавӑн пекех экономика аталанӑвӗн министерствисене тата Патӑрьелпе Тӑвай тӑрӑхӗсен ертӳҫисене социаллӑ газификаци программине кӗртмен ҫӗр лаптӑкӗсен ыйтӑвне татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков.